Welcome to the Leading Sight News. La cek chot kali mokeli tum kichoklem kuwi sitame robor sitame council asor la pusi tax council pe la son si tender nang bipo la si pini nilitum kachetong ke la hello nilitum la bangso tender long bangke nilitum chedon dakhe Pinangan cili saya pi mohorder samyedo aposalang lipan pacini lo mohora bangke Karbianglo Autonomous Council of Pansi ako ikipi Karbianglo Autonomous Council atum aningke hang pensil bang so kam ke claim pusi pini nilip along mate Silunian Range angkang amohorder ake hai winrong hangalang lilam thipak lang lo lake Karbianglo Autonomous Council aningke hang atum si ke claim nilitum ke amohor pharmacy nilitum ke ache kamat George athe nilitum ladak ningkan ko anpelani Karbianglo Autonomous Council atum tax nang bi mohor nang bi bangko penta nilitum ke labangso check labangso khiti ben sinilitum ke chepereng lo piso somar pendang lok nilitum chutikia rada tum ke nilitum ke khiti ben sipini nilitum ke kereng aposi alang litum nang biko sitame nilitum ke un an ben nilitum ke chedanji 2017 aning kan penke lake agriculture pusi pudaglo tang tenon goson kona engol besla tu mohona bikoglo Bambu maharnang keklang rokachok chukihala higher secondary patwaklamalong maikidopon nile power karbi ronga saramaya tumalong biha keklematum lamhoy pidamsi ronga saramaya tumpen mai phaponlo lasoteng pensi arniwang chekinamatum chekachujoratum lapen non tender kilongatumang bong chingki chithan pon padolo arniwang chekinamatum lapen chekachujoratum ki mohornangni lapen laso amohor chibidro nangji pusi lamthe chupipon onta mahar kilongatum tipu laki Karbianglo Autonomous Council pen sikapathik lapen or Karbianglo amasi KAAC pen chek amharder pipon etlo pusi lamthe paklampon onta na nadang bonglam kachedon Kabidiada joksi KAAC aphan ronga saramaya tumpen lamthi palim pon po pusi kitut siahot lamthi paklang pon chu Lang ti no nalang itumpen kaning che ponalam le arjo iksina Penang na ning kanpen Karbiang long labang so resource mate check ilitum gicho e check ilitum ingi bu proven gicho e check akijo isigadam ahoglo Penangan kichutuki atum long dulo minimum long dulo lansi lang cholo sitame itum ke long jive bang ke long delo mupen ke thanason holo check ke si agriculture hormu lage isi grass along sidun lage kupine forest hormu gali ahok lage ilitum thang kichutuki pot tebon sitame nang tum kichutuki tum ahok atam long rek loma long lay nang tum kichutuki tum long rek ni nang tum ador kan lo nang than nang tum ador bang ke la an ador nang tum jitu ke long jive ka ador nang tum chelong lay nili sini na mate nili na tum hala thanla nili ki ningje hu nang tum ningje hu nili ningje ba nili ki ningje hu dali tum ningje nang tum yo nili nang ningje tum ma West Karbianglo Puruni la pena difu long stami 70 rupees budet long atum long bom la pele phantan me dak la so ide stami party dolo ne phana 70 rupees na contact tum hala ta nile nam nikali lo nang tum sinam po 70 rupees nang tum long po la sil hai si nang tum hantame chuning ri lo je la so system pe nang tum tame matha pon pe mi thapu den hi na chuning ri lo athe kitu gala phani li ta rat the at che ki pum pum ni bas ni da rat the chok hai bang ke klem nang ne ko jok अथेला तुम नॉन मार एम बिनी बिना के हदो वे ता केम देता है किता में वो अर्नी को तुम दुखलुंगी भे ओ मोहडा रा बांगवे ओ इंचार्ज सब बांगवे लसो सी दोई मती लपेन रिफाइनरी से आखा री तो ना तुम ने पुडाई जागिरो न हो ने पैसा गलंग ले हुन भोट ट्रक एलपी नाम नंग ले ने पुडाई लगे अथे नॉन दा पुडाई सो सालांग नेली भान लगले ना एते गो नेगी थी भान फेरे रे अथे ना मोर बेंदा चेक इ हुम थोक नंग नहीं बोरे फाइनली लो खान लो पिनी आनी ला सब पैसा नहीं लंग लेला पिना भाड़ा द लंग ले लो अजन भाड़ा द लंग ले लो पिनी दा पैसा पेंडिंग को अने नंग तुम लंग नहीं भेला सो दी
Tapi nor ipum 1000 tum 55-60 long lu 1000 piece ang bonang tum ingkhan lap pen paper mill thor thorn tha aton tan lo ke 16-17 ton ke 26-27 ang pipu paano nang tum loi ke lata gari dhara chipinang la ache ka naam dala lai la ke kitya ni tu bhaw ar pen ang thorin thek la pen hab dala sana dhunang lai kali den dum ra thor tai ra di tum long sido media akorte doana phanta channel 3 num phanta nili aprang si angle tum phan ningkang sampen kardom pi picture lo kardom sipini nili tum la nili palong mate nili tum la dak selenian circle lo je check amohor nang ki bikok aputhak si nili tum pini chingrum lo sipini nili tum choklem khiti choklem atum lapen sonak thak sini litum chujor cholang atum nilitum chingrum lo je Karbi Anglong Autonomous Council pen ala check kichutikia hin pen alang litum mohor nang gibikok ku bangke nilitum chedonunde lapen ning samse athela ke nilitum chutiki kidukela garara tumsi chutiki vek le methang ja kombensi choklem vek la silake nilitum chutikia radatum mate inglong radatum ke nilitum ke kroi thekte alang litum Karbi Anglong Autonomous Council la kichoklema khitia long anta pini ilitum man text nang ken la sipini Karbi Anglong Autonomous Council phan nili ki put kangtung ke lalo je inglong radatum phan kaike da ke bear seat la pen inglong kichutikia radatum phan ke kapaching thur jikali pini ka ke paching thur je asai ke pini claim kle nilituma phan la sonsi kaike da ke bear seat nilituma phan kaike da la sonsi kapre ka hin ben sitame nilituma phan akerap puke nilitum che theklongli la sinon la check chot kali mokelitum ki choklem kuwi sitame robor sitame council asor la pusi tax council pe la sonsi tender nang bipo la sipini nilitum ka chetong gela hello nilitum la bangso tender long bangke nilitum chedon nakhe Karbi Anglong Autonomous Council atum prabjin ben chividro nangji la pen la mohorandar bu bangke nilitum chotikia rada tum la pen nilitum chojor cholanga rada tum ke nilitum kroi thek the pusi pini nanglitum ferangke ameyang no long ta nili hin pen nilituma hin pen pachini dak lo la pen chuningre lo lang litum prabjin pen la bangso mohor chividro da prangje phansi nilitum pini arado anda nilitum chedon sar pen nilitum council sor phan nilitum la bangso ke hang nilitum padolo the council pen koson sila som mohorna bikok ma athe laga nilitum mithang chu evek kicho somvek apot la pen alang tum da rule masi bonai lo je la 2017 aning kan pen ke la ke agriculture pusi pudak lo tang ke non koson kona angle bes la tum mohorna bikok lo alang tum pulo development pu koson se development lo non rada phan ko ani ke oi niai ki ber thip i mithang chu evek bata ko tax binang lang ma la penon ki saman tum ningjelo arleng thi tum alang tum pulo cheka tum long pengge ni tum tax long de pin ke pu kona pesla tum kan yelong lok kona power lo ni tum gorom pani to tax get ta paisa pibom la pen forest ni tum tax pibom la pen la dak chukela stami tum dak town committee na tum tax pibom ande la sa tax kona si pang boer la nang tum chita lib da tha prangsi ale ni tum ban tax anoi la pen la so pa bang ni tum totally kroy dek the la pen jong si mohor nang bikok pen jong si molo suluk so dak kulote la bangke mohor la tum la pen tax department la pen council la tum la ke adai chen vek nang ji risk chen vek nang ji la ni tum chikroy masi chikroy dek the la pen la si ni li chuning ri lo ili tum ninga che the nai dak ni li palong pu bitro rong pi ban ni li huin ben ni tum asong ben tum chuning ri lo la bangke nang chividro pidun vek nang ji la pele tum kai kaya mat kiduk kilak aphan hime jangreng aphan arong aphan ninga kaching hon nai ninga pilak kiram nai bang ake hai Dr. Turi Ram Rong Hang CM phanda nili hin ben chuning rilo la bangke nili tum kiduk kilak aphan nang liong si kang hon do thulang la pen nili barar aphan kiduk kilak aphan pachu tuki nang pachu klem nang pachu dam nang breng dog reng ni pado nang kulong jong si nang li ning ke mat ha dolang bulote la bang so atendara bangke nang li immediately nona mat pachi withdraw vek nang ji la sinili tum rada tum kroi krei athi
ke rada tumba kiduk kisung ko an pen la pen siki jok ilo kisaman tum admission mowe kisaman no kiduk school ki dun imowe figi pi mowe non adon tinda lun is hinido la so lun da la so check pen lok siki tu ande council la so adon bang bala lun nang tu biloma la pen tender long lok bede la tum bhan adon lun pidami ma la bang nang le tum council so nang ma tharun tha la sini le tum asong pen bang ke la so tender ke ni tum 100% ni tum che donon thek the la pen ni tum correct the la pen mo suluk so dak bulote la bang ke council sor adai che nang ji la bang ke entry tax gate la pen forest gate lam ta poisa pulson hasila mun ngi tipun pul kondo la gela town committee tum ta la som ta tax ngi dum dundo man lage ihum pen 200 la pen hab pen gari na lu pen de bugian long ta tax gela ta pharu pho ako wang du chot bo forest ta ta pharu pho la pen ako silu nyan che dam po la ta suri pho ande la so tax arni siang bong hum kep dam po ba ke kom nai sin dum durilo hum kep pen 2200 ne la super calculate tha into 30 ke chiklo yanang bong council long ka la tax ke lege rat tum matha tha council tum la che tar lip tha pen ke thek don long la pen ka chini don alam I thini bangso chatai long pen Karbiang Long Autonomous Council phan ke than kang tung alam thesine li than pon po ladak isi pini kado kawe chingki chithan chingwa eda pen ladak alam long ni li chini don alam teng babang ke lain lo check abang la ke isi agriculture product binong puse tisipini mailong ta chithan pon lo la ben sonak thaksi la so check abang ke mohor nang ke klang rok la ba kona da porlo ladak pinangan chi li saya phi mohor dar samye do aposalang lipan pachini lo mohor bang ke Karbiang Long Autonomous Council of Hansi ake akoi kipi Karbiang Long Autonomous Council tum aning ke hang pencil bang so kam ke klem pusi pini nilip along mate Silunian Range angkang amohorder ake hai winrong hangalang li lam thepak lang lo lake Karbiang Long Autonomous Council aning ka hanga tumsi ke claim la sila bangso lam penangan penebet pen supplier dum da than lo ladak ke Karbiang Long Autonomous Council tum tax ke long le pencil bangso kam ke claim ma polam same chingwai ponlo same alang litum supplier dum paklang ponlo dak Karbiang Long Autonomous Council phan tum tax pipiglo ihum long pen tum surihini abat filatum tax ki pitang do busilatum alang litumen cepaklang lo pulutang te nili lada ki pudun kang tung bangalalo hala tax long le pomen pensi tender ki paklang dar lo pot akon non alang litum supply be tung tax bi adlo hala bangala so tax kunat kunasi gedang ma hala bangalang litum Karbiang Long Autonomous Council along taxation department atum register lipse akimi boseni li bangso chetalong pangdak monlo asona taxi pini amaya long pen chingki jit penalam chingki jit han pen ako alam thei sikele bangala hello Karbiang Long Autonomous Council into tax gate along bamboo suppliers mate bamboo truck along pen ihum man pharop pho endun pusami ladak kaduk kawe rat angno jai phunlo plodang de nili la bangso chatai long pen arjuing tung Karbiang Long Autonomous Council atum ihum along pen pharop pho kuna raja kongpensi ki endun lo hala dak pen ili arjuing tung duk athe Karbiang Long Autonomous Council long alang letu mithanga matsi chisu lo Karbiang Long into tax gate atum phan isi letter chisu lo hala tum 250 pena bat endun long le busa hala dak alang tum isi aron chisemar pemelo plona la bangso aron ateng pen karkandun hala tum komat lo bangso chetalo banili arjuning tung la sila kaddo kawe ke chok chege Karbiang Long Autonomous Council sila nang pachawe voidat purida la bang register liptha sondak thaksi nili the pudang tung bala helo Karbiang Long Autonomous Council into tax gate bangke Karbiang Long Autonomous Council tumsi aimpu bulotang te ladak ke kengsang atuma phana bangke adimek long pek pedet nangji ladak ke isi Karbiang Long Autonomous Council pen interview call si ladak Karbiang Long arlo kedo arada tuma phan isi sakuri pilote ladak ta isi our site pusin nili bangso chetalamen pache thakdam lasi laso Karbiang Long Autonomous Council phan kipudang bangtung bang lahalo pini nili arada tum bamboo mohor ke kipaklang det panajok aning kipung aning ki oi tum dopiglo lapel kupiposi la bangso aning kipung aning ki oi magala halo la supplier atum abangke kadok kawi kiduk la katum bhan sami ke pangreng haladak advance pencheng lo kadok kawi dorde phupe ke pajirdam stamila mohora tuma bangela pidadlo bulodang de alang litum la kadok kawi ke lana un e pusi pini amailong pachera ponlo la sinili tum SYC asong men tamela pudun lo la bangke henoda ka son sini tum theglong la si immediate ben la so chividro beg nangji la chividro lo bulodang te rara tumning kang sam la helo sarkar tum ta la ning chipang sampon thegnai pusi nililam theng ton makolo